Salvete. This is part 3 of reading Filia Regis et Monstrum Horribile, bad lighting, by Andrew Olympi. It's a Latin novella retelling the story of Cupid and Psyche at the intermediate level for Latin. This is just me reading the Latin with no interpretation or instruction. This is strictly an audiobook. This is part 3. We are starting at chapter 9 on page 45. If this is not where you're supposed to be, go back and find the other 2 previous parts for chapters 1 through 5 or 6 through 8. All right, here we go. Chapter 9, Capitulum nonum, Templum. Psyche per omnes terras iter facit, puella tristis iter facit ad maritum quae rendum. Maritum quae rens, Psyche per multa opida et urbes it. In quadam urbe, Psyche feminam praetereuntem vident. Psyche, O femina, vidisti ne Cupidinem maritum meum? Minime, femina respondit, nemo Cupidinem Deum amoris videre potest. In quodam opido, Psyche virum praetereuntem videt. That's a fun participle. Puella says, O vir, habitat ne Cupido maritus meus in hoc opido? Minime, respondit vir, Cupido in opidis hominum non habitat. Nemo scit ubi Deus amoris habitet. Maritum quae rens, puella iterum iter facit. Mox puella ad templum in colle magno venit. In templo erat multa ubique in terra. Let me say that one sentence again. In templo erat multa ubique in terra. Fruges et frumenta et falces ubique sunt in terra. Puella putat, ego Dei auxilium dabo, si ego auxilium dabo et templum curabo, Dea Venus non erit irata, si Dea Venus laeta erit, Venus me auxilium dabit. This is page 48. Totum diem puella templum curat, puella fruges sumit, et omnes fruges in uno acervo ponit. Deinde frumenta sumit, et omnia frumenta in alio acervo ponit. Tandem puella falces sumit, et omnes falces in tertio acervo ponit. De aceres omnia videt, et ad templum venit. Cum Psyche Deam carerem videat, puella ad terram cadit, defessa et perterita. We're halfway through page 49 now, sorry. Dea puella inquit, bono animo esto puella, quia tu meum templum curas, ego tibi auxilium dabo. Puella, eas ad Deam venerem, eas et veniam roges. Si Venus tibi veniam dabit, fortasse tu maritum tuum iterum invenies. O Ceres, gratias tibiago, puella inquit, et ad domum veneris iter facit. That's the end of page 50. This is chapter 10 on page 51. Capitulum decimum, Domus veneris. Puella domum veneris adit, puella Dei veneri non placet. Dea non volt puellam esse uxorum cupidinis. Tu es puella mala Venus errata dicit, ecce maritus tuus, ille mala minoriam habet, et totum diem in lecto agrotat. 52. Psyche, ego tristis sum,
Nolo maritum meum cum mala injuria agrotare? Ignosce mihi Venus, ego veniam tuam rogo, ego veniam mariti mei rogo. Venus est errata, et ea volt puellam saecen necare. Venus consilium malum capit. Venus, ego tibi tres labores dabo. Si tu tres labores facies, ego tibi veniam dabo. Et fortasse tu maritum iterum videbis. Veni mecum. De 53. Dea et Psyche vinet, et magnum acervum variorum frumentorum, separa varia frumenta in acervis de versis. Venus said. Dea abit, et puella in terra sedet. Ea tristis est, puella non potest omnia frumenta separare, sed puella non sola est. Ecce, formica, puellam tristem videt, formica puellam auxilium dare volt. Omnes formicae ad acervum eunt, et illi omnia frumenta separant. Iam varia frumenta in acervis diversi separantur. Puella est laeta, gratias formicae. Venus in conclave venet, cum dea diversos acervos videat, iterum errata est. O puella mala, tu hos acervos non fecisti, aliquis tibi auxilium dedit. Venus errata abit, iterum Psyche est sola. It's chapter 11 on page 55. Lana et ovis. Post ridie, Venus ad puellam it. Venus, hodie, ego tibi laborem secundum dabo, tu auxilium quaerere non potest. Ita vero, dea Venus, dicit puella perterrita. Venus, puella mala, iter fac ad agrum. In agro oves habitant, oves quae in agro habitant. Lanam aream habent. Fer mihi lanam aream. We're on page 56. Puella domo abit, ad oves quae rendas et lanam capiendam. Sed puella lanam aream capere non potest. Ecce, in agro cum ovibus sunt multi arietes, qui magna cornua habent. Arietes magnas injurias facere possunt. Puella prope flumen sedet. Puella putat se non posse lanam sumere, sed Deus fluminis puellam videt, et ille non volt puellam esse tristem. Bono animo esto Deus fluminis inquit, cum arietes in agro sint, periculosum est lanam aream sumere. Sed mox oves et arietes ad alium agrum ibunt. Lana ovum semper est in arboribus, et in herbis. Mox arietes et oves ad alium agrum eunt, et, ecce, lana ovium in aribus et herbis est. Puella lanam aream sumit, et domum veneris celeriter adit. On page 58. Cum puella in domum it, dea lanam aream videt. Ea iterum errata est. Venus putat. Puella solo non potest sumere lanam. Puella mala. Quis tibi auxilium dedit. Dea scit deum fluminis puellae auxilium dedisse. Puella, nemo mihi auxilium dedit, ego sola lanam sumit. Speaking too fast, sorry. Sed dea omnia scit. Venus puellae non credit, et puellae parvum cibidat. Puella sedet sola in conclavi,
cibum comedens. Posteridie Deus Venus ad puellam tristem iterum it, duet dea puellae arcam parvam et pulchram dat. Venus, hic est labor tertius. Necesse est mihi ad Olympum ire et cum Dei sedere. Iter fac ad inferos et in vini prosperinam reginam mortuorum. Ego volo pulchritudinem prosperinae. Pone pulchritudinem in arca et fer mihi arcam. Psyche. O Venus, quam modo ego possum ad inferos ire? Ego sum mortalis. Venus. Tu ad inferos celeriter ire potes? Te iace de summa domus meae ad terram. Itaque tu mortus eris, et tu poteris ad inferos ire. That's the end of chapter 5. I'm sorry, and by chapter 5 I mean 11? We're on chapter 12, on page 61. In capitulum duodecimum, in inferis. Puella stat in summa domus veneris, puella perterita est, quia non volt ad terram cadere. Puella mortuam esse non volt. Puella noli te jacere, vox dicit. Puella circumspectat, sed aliquem videre non potest. Puella, quis est? Homo an Deus? 62. Amicus sum, vox inquit, ego eram servus tuus in visus, ego semper te curabit. Oh wait, that guy had a low voice. Now he has a high voice now. Tu ad inferos ire potes? Ecce, tabula geographica. Servus in visus puellae tabulum geographicum dat. Servus in visus sequere tabulum geographicum ad terram erebum. Servus puellae omnia explicat. Vale, inquit puella laeta, ea arcam ad tabulum geographicum sumit. Servus, puella, expecta, prosperina regina mortuorum pulchritudinem in arca ponet. Mortalis pulchritudinem dearum videre non possunt. Noli in arcam videre. Tabula geographica puellam ducit ad terram erebum. Puella in cavernam magnum it, et mox ea flumen stigem invenit. Caron puellam trans flumen fert. Mox puella ad Cerberum it. Cerberus est magnus canis, qui tria capita habet. Puella cani cibum dat, tria capita cibum comedunt, et injurias non dant. Puella ad terram Plutonis iter facit. In terra Plutonis, puella prosperinam reginam mortuorum invenit. Regina prosperina, quis est tu, puella? Esne tu mortua? Psyche. Ego non sum mortua. O regina, ego sum Psyche. Ego sum serva veneris. Venus mihi dixit, fer mihi pulchritudinem prosperinae, regina mortuorum. Necesse est venere ire ad Olympum et cum Dei sedere. Prosperina, esne tu serva veneris? Dami arcam. Psyche Dei arcam dat. Prosperina aliquid parvum in arca ponit. Prosperina, fer veneri arcam. Vale. Psyche ad domum veneris iter facit. Terra mortuorum puellae non placet. Puella arcam parvam videt. Puella putat. Venus erit laeta. Pulchritudo prosperinae est in arca. Si Venus erit laeta, ego maritum cupidinem videre potero. Sed ego sum puella. Non sum pulchra similis Dei. Puella iterum arcam videt.
Fortasse, si ego habebo pulchritudinem Dei, maritus meus putavit me esse pulchrum. I'll read the last part of 12 in the next part. Wale.